Nyob zoo os cov phooj ywg, hnub no ces koj mus ces seej niam yaj ntshis na. Hnub no kuv tuaj tham no ces kuv tuaj teb ob tug phooj ywg na. Tus thib ib yog kuv teb txog qhov tias koj hais tias uas kuv ib tug phooj ywg Phooj Xab Thwj Tim yom, koj hais tias nim no uas tos kuv hu koj Phooj Xab Thwj Tim no mas vim uas kuv tsis yog koj tus xib hwb yom. Ces koj kuj yog ib tug thwj tim thiab ces kuv thiaj hu koj li ntawd na es thov txim rau koj thiab. Koj kuj message rau kuv hais tias kom kuv pab tham txog qhov tias yus ib yam li muaj ib co kwv tij tuaj, ib co nruab ze na yom, tuaj saib yus es yus kuj tsis pom qab tias yuav ua dab tsi, yuav ua plig, yus yuav ua ib thaj neeb kho yom, es yuav kho li cas no na. Ces kuv los teb qhov no rau koj thiab. Qhov thib ob ces kuv los teb uas ib tug phooj ywg yom, koj kuj hais rau kuv tias niam tais uas kuv xav paub tias cov hlua na yom, cov hlua khi tes na yom, raws li koj hais mas muaj ob peb yam hlua tab sis mas kuv yuav muab qhia nej tias cov hlua khi tes li no los li no tej no es uas luag cia li nqa tuaj pub rau yus thiab pub rau sawv daws txhua leej txhua tus ntawd es yus siv puas tau thiab yus coj puas tau no na yom. Es koj tham li ntawd ces koj kom kuv teb rau koj no na yom. Ces uas Ces uas nim no kuv los teb rau koj na, kuv los teb rau koj. Ces hnub no tshav kub kub kawg li yom, ces uas tej zaum kuv yuav kaw phaj no ceev ceev tuaj rau nej yom, ces kuv twb npaj tau ob peb co lus yuav tso tuaj rau nej thiab tab sis mas nim no tej zaum uas cov ntawd ces yog kev kuv nim no mam muab tso tom qab tuaj rau nej yom. Ces hnub no ces kuv yuav uas tso cov no tuaj rau nej na, ces uas tshwj xeeb ua tsaug rau nej ob tug phooj ywg los yog tsis nej ob tug uas nim no nej ob tug phooj ywg uas nim no uas neb tau noog cov lus yom. Ces uas hnub no ces kuv yuav los tham li no cov lus no rau nej na. Ces uas kuv muab uas thiab uas qhov thib peb na, qhov thib peb ces kuv yuav los tham rau uas ib tug niam tsev na yom, ces koj noog txog qhov ua YouTube raws li kuv twb teb ib tug lawm tab sis thib no ces muaj ib tug koj rov qab noog thiab yom. Ces uas dhau li no lawm no ces thov Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob hmoov rau koj thiab kuv peb sawv daws txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Ces kuv kuj ua neeb foob yeem los yog tsis hais tias kuv tiag choj lawm. Ces yog li ntawd uas kuj ua ntev loo kawg nkaus tau ib lub hlis no li thiab ces kuv kuj muaj ua tsaug tas nag hmo mas tshav kub kawg nkaus li. Ces kuv ua mas kuv ua neeb txog tam no ces kuv mus ua ob zaug rau Hmoob mas kub npaum nkaus li nag hmo kuv ua hauv kuv tsev na. Mas ua no tshaj plaws li yom. Ces uas kuv yuav los tham rau ob nqe lus no, muaj ib tug niam tsev koj hais rau kuv hais tias koj hmoov Yawm Saub niam yaj ntshis, kuv xav paub tias koj ua YouTube tham kev neeb puas tau nyiaj thiab yog tau no ces kuv xav ua. Kuv hais rau koj tias xav ua ces ua xwb, xav ua ces ua xwb na, tab sis kuv recommend rau koj tias tham pem kev neeb, tsis txhob tham txog kev nyiaj txiag na. Koj yuav tsum tau, yog koj yuav hais nyiaj txiag xwb no ces koj yuav tsum, koj hais txog nyiaj txiag xwb no ces uas koj txhob los tham kev neeb na. Koj yuav tsum mus nrog lawv uas sib tsoo lauj kaub tais diav, mus sib dob lauj vaub na, tej ntawd na, mus sib rub plaub hau, cov ntawd thiaj yog nyiaj na. Ho kev peb tham neeb no mas kuv hais rau nej tias tham neeb tham dej tham tshuaj no mas yog koj ua qhov yuav nyiaj ces koj tsuas yog ua tau ib xees los koj yuav ib xees xwb. Koj lub npe lam hais tias yog nyiaj no xwb na. Koj lub npe lam hais tias nyob rau hauv YouTube tias yog nyiaj no xwb, tab sis tsis yog no na. Mas kuv hais rau nej tias kuv ua txog tav no kuv twb tsis tau muab kuv qhaub mus rau qhov kev uas nim no ua nyiaj na. Kuv tseem kom tos kuv tus ntxhais los txog kuv mam li kom kuv tus ntxhais coj los qhaub kuv, los qhaub qhov no. Zaum ib nws los ib zaug tab sis hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis nco qab hais nws thiab na. Ces uas nim no cia li uas lub 8 hli ntuj yuav tag no nws los tsev no ces kuv mam hais nws ua na. Ces uas kuv hais rau nej hais tias kuv twb pom uas kuv ib tug phooj ywg nws nyob rau Nplog teb na, nws ua yuav nyiaj nws tham neeb tib yam nkaus tab sis mas nim no nws yeej uas nyob tim ub ces uas nim no nws txawm tham los tau nyiaj los tau ib xees los nws yeej yog zoo dua qhov tsis tau, tau 20 los yeej zoo dua qhov uas nim no, zoo dua qhov uas nim no yus tsis tau thiab na yom. Ces qhov no nws zoo tshaj na. Ces uas nyob tim ub no mas nej ua no ces uas nim no nws zoo dua li nej tsis ua. Ho peb nyob teb chaws no es yog koj ua es zoo li peb cov no na, zoo li peb cov no peb ua li no neeg caum li peb caum li uas nej caum kuv no xwb na. Nej caum kuv no rau qhov kuv hais rau nej tias kev neeb mas tsis tshua muaj neeg twg caum os. Leej twg nyiam ces leej twg thiaj caum xwb os, ho leej twg tsis nyiam ces leej twg tsis caum txoj kev neeb na. Ces kuv muab qhia rau nej hais tias yog nej xav tias ua neeb, tham pem ua neeb yuav tau, tham pem kev neeb na es yuav tau nyiaj, kuv hais rau nej tias no tsis noj na. Tsis noj, tsis noj, tham pem mas tham pem tiag tiag, tham qhib lub siab, nim no uas qhib lub siab uas lug rau yus cov phooj ywg thiab qhib siab lug rau tej me tub nyuam thiab qhib siab lug rau sawv daws kom ua txoj kev neeb kom yog li txoj kev neeb xwb, nws zoo li ntawd xwb na. Mas uas xob mus tham txog kev nyiaj txiag mas koj thiaj ua tau. Yog tias koj mus ua zoj no ib ntus ib ntsis koj cov niag, yog koj tham kev neeb, koj yog tus neeg ua nyiaj xwb na, koj tham kev neeb no ib ntsis koj cov neeg ntawd tsis raws koj ces nej ntshav siab li uas thaum ub kuv twb tham tham rau nej, kuv twb qog qog rau nej na. Ua cas nej tsis paub cai li? Pheej yuav tos kom kuv hais nej mam tsa tes xwb no yom. Ces ib ntsis koj yuav mus chim siab koj mus cem tej phooj tej ywg li ntawd. Kuv hais rau nej hais tias peb tham kev neeb tsis muaj qhov tau nyiaj na, kuv hais ntawd rau nej na. Tham kev neeb kuv tsis tau paub tias yog es yus mus nyob laij no seb zoo li cas os, tab sis kuv xav tias nyob laij los same thing, nyob laij same thing. Vim tham txoj kev neeb no xwb ces nws tsis yog txoj kev uas koj yuav make money na, kuv hais rau nej. Kev neeb no yog ib qho kev dab kev qhua, kev neeb kev yaig xwb, kuv hais li ntawd. Yog koj lub siab loj tau yuav tuaj tham qhia nrog rau tej phooj ywg, tej ntawd es tej tus es lawv mloog no lawv paub lawm los lawv mus kawm, ho tej tus lawv mloog no lawv tsis nkag siab lawv hu tuaj rau koj tias, Au niam laus a, niam tais a, es kuv tsis paub qhov no li no li no es koj puas pab qhia tau kuv li no li no? Es koj nrog lawv tham thiab koj teb rov qab rau lawv. Ib ces koj teb rov qab rau tom YouTube, ob no ces koj teb kiag nrog rau lawv. Koj puas muaj lub siab ntev thiab koj puas muaj txoj kev xav yuav hlub tib neeg, koj puas muaj txoj kev xav yuav qhia koj niam txiv pej xeem cov txiv neeb txiv yaig kom lawv nkag siab rau txoj kev neeb? Yog koj tsis muaj txoj kev xav li no koj txhob ua. Yog koj ua yuav nyiaj heev ces ib ntsis ces lawv hu foos tuaj nug koj tom tsev li ub no ces npov dawm koj na. Ces yuav los ua nim no koj muaj dej muaj num thiab ces los ua li no ces ib ntsis ces koj yuav hais nroov neem nyiaj no tuaj, ces lawv tsis nroov neem rau koj ces koj yuav cem tus ub tus no, nws tsis zoo ntawd. Mas uas koj tham pem txog kev neeb mas koj xyeej tsis tau tus ruam tus ntse, xyeej tsis tau tus txawj tus tsis txawj li os. Koj qhia koj txoj kev txawj, qhia koj txoj kev uas koj paub rau lawv kom seb lawv puas xav tias lawv yuav xyaum. Yog lawv tsis xyaum ces lawv yeej tsis tuaj nug koj. Yog yam twg lawv xav paub lawv yeej yuav tsum tuaj nug koj. Nws zoo li ntawd. Koj thiab koj uas mloog, koj ua neeb, koj qhia neeb kev yaig no li uas kuv tham tham no rau sawv daws. Muaj tej tus lawv tsis txo hwj chim li na. Muaj tej tus lawv txo hwj chim lawv xav paub dab tsi lawv nug kiag koj. Muaj tej tus mas lawv tsis txo hwj chim lawv nug koj mas lawv tseem nug tau tus niag es uas xyov kuv kuj tsis paub tias yuav hais li cas tab sis mas lawv lo lus ntawd na lawv tsis tshua clear pes tsawg na, tsis tshua meej tseeb pes tsawg yam uas lawv xav nug koj, koj yeej paub lawm tias zoo nkaus lawv muaj ntsis thom na yom. Ces yog ntawd yog thaum lawv nug tau muaj ntsis thom ces koj kuj qhia li qhov qhia tau thiab xwb, ces tsis pom qab qhia tag tag thiab. Rau qhov lawv lo lus muaj ntsis thom ntawd no ces nws mloog tau, koj mloog tau zoo nkaus lawv yog tus neeg paub thiab. Tab sis lawv tsis qhia, lawv tsis qhib kiag lawv qhov tias lawv tsis paub, es kom koj paub qhia tag nrho lawv qhov ntawd na. Ces nco ntsoov hais tias muaj koj ua ib tug, kuv hais li no rau koj phooj ywg, yog koj xav los mus tham pem rau hauv YouTube na, kuv hais rau koj tias tus tib neeg coj li cas los tej zaum tej tus, koj yuav tsum paub hais tias koj yuav tham li cas thiab koj yuav tsum txawj txaus thiab koj yuav tsum paub thiab os. Yog koj tsis paub ua tib zoo tsam koj mag cov ib co niam neeb txiv yaig tsis paub tab lawv ho lam hais lus siab koj thiab. Koj yuav tsum tau to taub li ntawd, tab sis yam koj ua lawm koj yuav tsum tau ua qhib siab thiab, yam koj ua koj yuav tsum txawj tiag thiab, koj yuav tsum paub thiab. Koj tsis txhob hais tias kuv lub npe neeb xwb kuv twb tsis tau txawj kho ntsuj kho laus koj txawm siv mus qhia. Nco ntsoov li ntawd, koj nyuam qhuav pib txawj kho ntsuj kho laus nyuam qhuav dhau txog rau uas koj twb tsis tau txog rau neeb paj laj, koj txhob rawm los mus qhia neeb rau hauv kev uas YouTube, kuv recommend li ntawd na. Yog koj yog ib tug tib neeg es nim no koj twb tsis tau txawj mus rau qhov uas yam li tus leb na, es tus leb 100 na, koj twb tsis tau mus txog rau uas 70 80 ntawd na, koj txhob qhia neeb rau hauv YouTube. Mas kuv pom nej ib txhia mas nej yeej paub tsis tau txog li ntawd, tab sis nej qhia, nej qhia ces lwm tus lawv yuav los hais nej thiab. Thiab tsis tas li ntawd los txhob muab txoj kev neeb coj los ua ib qho niag kev uas funny tas laus na. Kuv pom ib tug niam tsev yom, mas ib tug niam tsev yog cov hluas na, nej muab kev neeb coj los ua ib qho kev funny lawm yom, ua ib yam li lawv cov es lawv ua hauv TikTok na, es ua funny ua tas laus tej ntawd na. Qhov ntawd nws tsis zoo na. Koj yeej ua ntau, koj yeej play ntau ces koj hauv neeb yuav tsum ya tag li uas cov niag nroj paj ya lawm xwb os. Ok, tham ntev loo lawm tso tseg li no, kuv los teb rau koj tus uas nug txog thaj neeb, ua ntej kuv mam teb cov hluas tom qab na. Kuv muab qhia rau uas nim no koj tus uas phooj ywg hais tias, kuv muab qhia rau koj tus uas phooj ywg hais tias kev neej kev yaig yom, kev neej kev yaig uas nim no yog muaj ib tug nruab ze na, es lawv tuaj txog rau hauv yus vaj yus tsev, yus yuav ua neej ua yaig kho lawv yuav kho li cas? Kuv hais rau koj tias qhov no yooj yooj yim xwb na. Yog koj muaj ib tug phauj, ib tug yij laug, ib tug nkauj ib tug muam, feem ntau cov peb yuav kho ces yog cov phauj thiab yij laug thiab tej nkauj tej muam yawm yij xwb. Dhau li ntawd no ces yog tej niam hlob txiv ntxawm tej tub tej ki tej tub tej nyab xwb. Los yog tshaj qhov no ces yog yus niam hlob niam ntxawm los yog sis yus tus txiv nkawd, yus tus txiv tus tij laug thiab tus niam tij los yog yus tus txiv tus kwv thiab tus niam ntxawm ntawd xwb na. Cov no thiaj yog cov es tuaj txog hauv yus yuav ua neej ua yaig kho na. Mas kuv muab qhia rau koj thiab kuv muab teb rau koj hais tias thiab ua nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab os. Mas qhov no kuv muab teb rau nej thiab kuv muab tham rau nej hais tias qhov no thaum yog kho ntsuj kho hlauv xwb na, kho ntsuj kho hlauv ces nej twb paub lub keeb kho ntsuj kho hlauv lawm, kuv yuav tsis tham txog qhov ntawd na. Tab sis kuv yuav tham txog qhov tias kev lub sij hawm thaum koj kho lawm no ces nim no koj mus raws li koj qhov txhej txheem kev neeb uas nej caj ces na ntawd. Kev neeb koj kho koj yuav tsum kho hauv koj lub tsev, nws tsis yog tias mus kho tom lawv lub tsev na, vim hnub no lawv tuaj hauv koj lub tsev na. Ces lawv tuaj hauv koj lub tsev mas koj yuav tsum tau kho hauv koj lub tsev os, kuv qhia li ntawd rau nej na. Vim li cas kuv thiaj li hais li ntawd uas nim no, vim qhov tias lawv tuaj rau hauv koj lub tsev ces koj kho tus neeg ntawd tus ntsuj na. Ces koj kho ne ces koj yuav tsum tsa nroos rau koj niam txiv ncej dab ncej qhua tag na. Ces koj yuav tsum ceeb toom rau koj cov ncej dab ncej qhua ua ntej na, koj ceeb toom rau koj cov ncej dab ncej qhua ua ntej tag. Ces koj hais tias, koj yuav tsum hais rau koj cov ncej dab ncej qhua ntawd hais tias, hnub no yus tus no tub tus nyab, yog lawm tub na yom, ces lawm tub ces koj yeej tias, hnub no tus tub tus nyab no, nws yog tub yog nyab, nim no nws yog yus tub yus nyab, yog caj hmab ceg lav caj hmab ceg ncaus, yog tub yog nyab. Mas yog li ntawd niam txiv ncej dab ncej qhua txhia moog pem xeeb xwm kab los pov hnub no, nim no peb niam cuaj ceg ib yam li koj yog poj niam no ces koj yeej hais tias, koj yeej hais kiag hais tias, hais rau yus cov ncej dab ncej qhua hais tias uas nim no, no yog tub yog nyab no, es uas nim no luag tuaj txog vaj txog tsev txog vaj txog loog. Ces yog li ntawd yog yus yog tus niam tsev txawj neeb ces yus hais tias, nim no peb niam teev tiam cuaj ceg neeb yim ceg qhua, qhua nom qhua tswv poob zeej poob muas, neeb neeg neeb li tsa lub yeej koob yeej huam rau hauv vaj hauv tsev los pov tub pov ki pov niam pov txiv los roos tub roos ki roos niam roos txiv. Yog li hnub no, nim no tsav no luag yog tub, tsav no yog kiv, yog caj hmab ceg hlav caj hmab ceg ncaus, hnub no luag tuaj poob hauv yus vaj tuaj txog rau hauv yus tsev. Yog li yuav qhib yeej koob yeej huam tiag, yuav tso yeej koob yeej huam, yuav tso cwj neeb cwj yaig, yuav los kho luag ntsuj duab kom puab duab, kho luag ntsuj hlau kom puab li ces mas yog li, nim no kho mas tsis pub fam ncej dab ncej qhua, kho mas tsis pub fam uas nim no ncej neeb ncej yaig. Koj xub xub phaum cov lus no ua ntej kom xob fam koj cov qhua neeb qhua yaig thiab xob fam uas koj cov ncej dab ncej qhua no na. Ces koj hais no tag rau koj cov ncej dab ncej qhua tag, ces koj mam li hais rau uas, koj hais rau koj cov ncej dab ncej qhua tias, nim no kho uas tus me ntsuj tub no los yog ntsuj nyab no, nim no yog phauj ces koj yeej hais tias nim no yog phauj yog niam yog txiv yog phauj yog viv no koj yeej hais li ntawd, yog tub yog nyab ces koj yeej hais li, ho yog tias yog niam hlob txiv ntxawm los ces koj yeej hais tias yog tij yog viv yog niam yog txiv no, ces koj yeej hais li no na. Ces koj mam li phaum tias kom uas peb ntoj neeb hauv vaj kho, luag me ntsuj duab tsis pub sav uas ncej dab ncej qhua no, koj hais qhov no tag ces koj mam li los mus hauj koj cov neeb os, koj mam los hauj koj cov neeb ces koj hais tib yam nkaus li ntawd thiab. Koj yeej hais tib yam hais tias teev tiam cuaj ceg neeb rau hauv vaj hauv tsev no, mas hnub no uas tus tub tus nyab no luag tuaj txog vaj txog tsev mas yog li yuav nthuav peb yeej koob yeej huam, yuav nthuav nim no kev neeb kev yaig los cawm los kho luag, mas yog li ntawd tsis pub sav peb ncej neeb ncej yaig no na. Ces koj hais li no rau koj cov qhua neeb qhua yaig no tag nrho lawm. Ces koj ua no tag ces koj mam li tso qhua ntsuam luag tus, koj ua qhov no tag ces koj mam tso qhua ntsuam luag tus ntsuj na, koj mam tso qhua ntsuam kiag tus neeg ntawd tus ntsuj na, ces koj mam li uas mus qaws xwb na, rau qhov tias niag uas yog tias nej twb teem tau lawm, nej twb teem nws muaj mob muaj nkeeg li cas nej twb teem tau lawm es nws tuaj saib nej, nej mam kho no ces nej mam kho raws mus li nws lub lav mob. Ho yog tias uas cia li hais tias ob tuaj zoo siab es kho xwb lauj no na, ces uas nej cia li nim no tso qhua ntsuam rau ces uas nim no tim li cas ces uas thiab ntsuj nphob li cas ces yus cia li qaws ntsuj li ntawd xwb na, yus cia li qaws ntsuj li ntawd xwb. Ces uas yus cia li qaws tus tib neeg ntawd tus ntsuj li ntawd ces koj cia li qaws tus ntsuj ntawd ces thaum koj mus tsa tau tag los na, koj tsa tau tus neeg ntawd tus ntsuj tag los ces koj muab ntxuav ntsis. Toom thib ib koj ntxuav ntsis tau koj yuav tsum muab nws loos rau nws lub khauj khaum ce na, yuav tsum muab loos rov qab rau nws lub khauj khaum ce. Yuav tsum loos mus rau lub cav nyiaj cav kub rau nws, muab nws tus ntsuj rov qab los cog rau nws lub cev no tag qhov ntawd. Ces uas nim no koj mam li cog qhov ntawd tas na, ces uas nim no koj mam li muab, yog tias kho yus ob niam txiv, kho lawv ob niam txiv ces koj mam li rub nim no kom ntsuj los ua puab hluav ua pawg tej no na, ces koj mam li tso qhua rub uas tus ntsuj ntawd mus cog rau nws lub txaj lub chaw tej ntawd. Koj mam li cog li ntawd rau nws lub txaj lub chaw, thiab koj mam li uas nim no rub tus ntsuj ntawd uas nim no coj mus cog rau uas nim no lawv tej ncej dab ncej qhua tej ntawd xwb. Ces koj tsis mus tom lawv vaj lawv tsev os, koj tsis mus tom lawv vaj lawv tsev rau qhov yus kho hauv yus vaj yus tsev xwb, thiab lawv twb tsis tau tuaj thov yus yom. Ces uas nim no koj tsuas yog ua li ntawd nkaus xwb, tham mab das li ntawd xwb na. Ho yog hais tias lawv tuaj thov yus lawm es yus ho yuav ua mus rau tod no los thaum yus mus ntoj neeb tom lawv tsev ces koj mam li ua mus li ntawd na. Koj mam li ua mus li ntawd. Ho yog hais tias uas nim no koj uas yam no xav hais tias yog yus vaj yus tsev los uas nim no yus yuav mus no los qhov ntawd yus mam li ua, tab sis mas raws li txoj kev neeb nej ua tib zoo muab luj los hais tias lawv tuaj txog rau yus vaj yus tsev xwb yom, ces nim no yus zoo siab yus ua neeb ua yaig kho lawv xwb no ces koj tsuas tus koj tej dab tej qhua tej kev neeb kev yaig tej no kom uas lawv nrog paub nrog pom xwb, thiab uas kom yus ua neeb ua yaig los kom lawv ho nrog pov nrog puag tej no xwb. Ces koj tsuas kho tus ntsuj ntawd nws rov qab los ua puab ua pawg ua ke, thiab nim no muab tus ntsuj ntawd qoov kiag rag rhi rov qab mus cob rau ncej dab ncej qhua xwb. Nws koj tsuas yog ua li ntawd xwb, ho koj tsis muaj qhov hais tias yus mus txog ntawm tsev es yus hais tias, o, niam txiv ncej dab ncej qhua, koj hais tus tswv ntawd na, tus tswv ntawd na, hais tias nim no nyob li hais tias yog koj cov kwv los yog cov phauj los xij yom, los cov tub cov nyab xij na, es koj yuav tsum ib rag nees mus txog rau lawv ncej dab ncej qhua na, es koj mam mus qhia rau lawv tias, o, nim no nej luag tsev xeem piv xam tias nej yog Hmoob Xyooj, ces lawv yog nej tub nyab Hmoob Xyooj los koj yeej hais tias luag tsev xeem Xyooj niam ncej dab ncej qhua txhiaj meej pem xeeb os. Hnub no ces uas nim no peb tuaj no ces peb yuav tsis tuaj ua caub ua chim, yuav tsis ua xaiv ua lus nyiag, yuav tuaj nyiag nej npoj qaib npoj os, npoj xyoob npoj ntoo tuaj no ces yuav tuaj kho ntsuj kho duab yom. Nws tsis muaj tej zoo no rau qhov tias qhov no mas koj yuav tsum ib rag nees mus tom lawv tsev. Tab sis uas yog koj kho hauv koj tsev lawv tuaj saib koj, koj kho xwb no ces tsis muaj qhov no na. Tsis muaj qhov no, nej xav ua los yeej tau, tsis ua los yeej tau, tiam sis mas tiag tiag mas nej ua li no no ces lawv tsev neeg tsis tau qhib qhov ncauj thov nej thiab. Ces nej tsis zoo mus hais rau uas ncej dab tod hais tias uas nej niam nej txiv thov kuv thiab no na yom. Rau qhov li cas los nej niam nej txiv thov kuv lawm mas muaj lo lus tias niam thiab txiv lawv tus tswv tsev thov yus lawm no mas yus thiaj muaj cai mus hais rau cov ncej dab ncej qhua ntawd thiab hais tias ub nej niam nej txiv thov kuv thiab no na yom. Tab sis mas lawv niam lawv txiv twb tsis tau thov yus ces koj tsis muaj cai mus hais li ntawd rau lawv cov dab qhuas thiab. Ces yog li ntawd ces lawv tuaj saib yus xwb na, ces yus kho xwb no ces thaum koj mus puav tus ntsuj tsa tus ntsuj tag ces koj ntxuav ntsis tas ces muab tus ntsuj los loos rau uas tus neeg ntawd lub khauj khaum cev tas na, ces koj los ua li ntawd tag lauj no ces uas koj mam li uas koj ua li ntawd tag na ces koj mam muab tus ntsuj ntawd coj los kaw rau phav puj phav npuag thiab ntaus thwj ntaus yeem rau ntaus thwj neeb thwj yaig tej no na. Ua tej no tas zais roj zais hneev tej no tas na, ces uas nim no koj uas muab tsiaj muab txhu tej no los thaiv los teem tej no tag na, ces koj mam muab tus ntsuj ntawd nim no los yog sis uas koj thaum koj ntxuav ntsis tas ces koj cia li muab tus ntsuj ntawd nim no qoov kiag cog kiag rau saum nim no uas luag tsev neeg ntawd tej ncej dab ncej qhua, coj mus cob rau luag qab plaj xab plaj txuas los cob rau luag ntsuj duab ntsuj, los cob rau luag uas ncej dab ncej qhua txhiaj meej pem xeeb ntawd thiab los cog rau saum nws lub txaj lub chaw, los uas nim no lub chaw, lub txaj lub chaw uas chaw ncooj, nim no chaw sov chaw ncooj chaw pw na. Ces muab kab muab koos rau saum txaj saum ncoo thiab muab kab muab koos los nrog ncej dab, nrog nws cov ncej dab sib puag ntub puag pw tej ntawd los yog los nyob zaum ua txwj los nyob zaum ua laug tej no na. Ces koj cia li muab tus ntsuj ntawd qoov li no mus xwb, ces koj tsis muaj qhov tias o, koj niam thov txog koj txiv thov txog peb thiaj li tuaj, tsis nyiag nej npoj qaib npoj os na, tuaj tsis ua caub ua cim, tuaj tsis ua xaiv ua luam, peb tuaj hu plaub hu ntug, nej tsis muaj cov no. Nej cia li muaj lo lus hais tias uas ntxuav ntsuj ntxuav duab tag ces muab ntsuj loo nkaus rau nim no tus me niam nyuj cab txiv nyuj kaus no khauj khaum duab khauj khaum ces muab ntsuj cog nkaus rau nws lub cav nyiaj cog nkaus rau cav kub no tej no tag ces nej nim no muab xab xeeb xab txawv tej no tas los yog sis nej mam rov qab ua ib toom tias muab tus ntsuj duab ntsuj hlua no qaws kiag, qaws niam los puab txiv, qaws txiv los puab niam, qaws ua puab ua pawg los ua txij ua nkawm nyob kom nyob txwj nyob laus. Ces mam li tag no ces mam muab tus ntsuj ntawd qaws kiag cog nkaus rau saum txaj saum ncoo los nyob kom tau lub chaw ncoo, kom los nyob kom tau lub chaw sov tau lub chaw pw. Ces nej ua li no tag ces nim no muab nws kaw rau phav puj phav npuag nim no tej no ces nej ua li no tas ces nej cia li muab tsiaj muab txhu los teem rau xwb ces yuav li ntawd xwb na. Ces uas nim no lub hauv paus neeb ces yog nej uas ceeb toom rau nej cov ncej dab ncej qhua, ceeb toom rau nej cov txhiaj meej pem xeeb xwb, thiab ceeb toom rau koj cov neeb, nws zoo li ntawd xwb. Ces kev kho neeb es luag tuaj txog yus ces yus kho, kev ua neeb kho luag na, luag tuaj txog yus yus kho ces kho li no xwb na. Ho nej yuav ua qhov es nej ib rag neeg mus tom lawv tsev los nyob ntawm nej, tab sis nej yuav tsum tau rov qab los xav hais tias lawv tsev neeg tsis tau thov koj na, ces koj cia li hais, koj cia li ya mus rau tom lawv tsev es koj cia li mus hais tias, luag nej tsev Xeev Xyooj no niam ncej dab txiv ncej qhua, nej ua niam thov txog dag zog es nim no hnub no ces kuv tuaj hu plaub hu ntug tuaj tsa ntsuj tsa duab na no na. Qhov no ces lawv twb tsis tau thov yus ces qhov no ces peb tsis ua na. Tab sis kuv muab qhia li no rau koj li ntawd xwb os, es hais txog qhov no ces kuv muab qhia li ntawd rau koj. Ces kuv ua kuv tsis ua qhov no na, yog lawv tuaj txog kuv ces kuv ua li qhov kev kuv hais no xwb. Es koj nej nyiam qhov twg los nej ho khaws coj mus siv na yom. Ces dhau li no lawm ces kuv los tham txog rau tus uas phooj ywg no yom. Tus phooj ywg no los yog tus niam tsev no koj hais tias nim no niam tais cov tib neeg es lawv cia li nqa ib co hlua tuaj rau uas yus nim no coj los faib rau txhua leej txhua tus na. Es cov uas nim no hlua liab xuab los muaj, ho cov hlua zoo li cas los muaj, cov hlua quav ciab los muaj, cov hlua zoo li plav tooj los muaj. Es luag ua li ntawd no puas zoo los tsis zoo, yus puas khaws siv puas zoo thiab tsis zoo no na yom. Ces uas kuv kuj tsis paub tias zoo thiab tsis zoo, tab sis mas yog ib tug tib neeg na nws cia li coj ib co hlua tuaj na, txawm hlua dab tsi kav liam, tab sis txawm yog hlua dawb li no los xij, hlua xuab li no los xij, Rau qhov xab mais no cov hluas no mas lawv tsis tshua yuav cov peb xuab no, lawv tsis tshua txawj xuab na. Ces lawv mus yuav cov liag xov es sib sib ntswj liab li no coj los ua xwb na. Ces los yog sis lawv muab cov xov paj dawb dawb no coj los xuab quav ciab na, muab quav ciab ua yaj yaj ces xuab cov ciab daj daj ntawd rau, los yog sis cov es nej mus order es hauj sam ua es nws ua ib lub plav tooj nyob rau qhov no na yom. Li cas los kav liam, los yog sis cov hlua es hauj sam lawv ntxias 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 sib sib qhaib ntawd na yom. Li cas los kav liam, tab sis mas uas yog ib tug txiv neej txiv yaig los yog ib tug tib neeg na, es nws pheej nqa ib co hlua ntawd coj tuaj faib rau nej txhua leej txhua tus, los yog coj mus faib rau tom tej uas tsev tshawj, uas tsev tshawj no mas ib yam mas yog tshawj uas yus pais tshawj yom, ho ib yam mas yog tshawj yog funeral, tshawj ploj tshawj tuag na yom. Los yog tom tshav noj tshav haus tsiab peb caug, los yog tom es kev mus uas hu plig loj, hu plig loj tej ntawd na yom, es party loj tej ntawd na yom, kev tshoob kev kos tej no yom. Mas yog tias ib tug txiv neej twg yog nws pheej nqa ib co hlua li ntawd coj mus faib rau sawv daws no ces uas nws tsis tshua yog lub keeb lawm. Nws tsis tshua yog lub keeb uas koj nqa hlua li ntawd mus faib rau tus ub tus no, nws tsis yog na, nws tsis yog. Tab sis koj xav hais tias koj txais koj yuav los kuj nyob ntawm koj, ho koj xav tias koj tsis txais koj tsis yuav los nyob ntawm koj na. Es koj lo lus koj hais tias puas zoo no na yom, ces kuv hais rau koj tias koj lo lus koj tias puas zoo thiab tsam es luag ua phem no na yom. Ces kuv hais rau koj tias kuv yuav teb tsis tau koj tias o cov ntawd yog phem na no, kuv tsis paub na. Vim rau qhov tib neeg tej thaum luag ua li ntawd kuj yog luag yog ib tug neeg zoo, tab sis tej thaum ua ntawd kuj yog nws xab lab los ua phem rau sawv daws los kuj paub tsis tau thiab yom. Ces qhov no yog ib qho kev nyob rau nruab nrab na yom, nyob rau nruab nrab. Ces uas yog koj yog tus kheej koj xav hais tias koj xyuam xim ces koj txhob yuav zoo dua. Ho koj xav hais tias tsis ntshai, yeej tsis lam muaj lub siab ua ntawd no los yus yuav xwb nws tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis yog muab hais tiag tiag los lub keeb no ces koj yuav xuab hlua txawm yog hlua dab tsi los kav liam, tab sis koj yeej xuab tsis tau hlua coj mus ywj siab coj mus pub rau tus ub tus no li ntawd na. Koj ua qhov zoo tab sis tej zaum luag yuav xav phem rau koj no. Mas peb kev neeb kev yaig no mas yuav tsum yog uas nej tuaj txog na, es nej tuaj thov kuv saib yaig xwb tab sis kuv siab zoo ces kuv cia khi ib txoj hlua. Los yog sis hais tias nej tuaj thov txog kuv saib yaig xwb tab sis kuv siab zoo ces kuv cia khwb ib khob dej rau nej. Tiag tiag khob dej uas kuv khwb nej khwb ntsuj ntawd mas yuav tsum tau nim no muaj khaiv los yog sis txoj hlua ntawd mas yuav tsum tau muaj nqi, tiam sis mas kuv cia li pub nej no. Ces qhov no mas yeej yog siab dawb os, siab dawb siab zoo. Koj mus tom lawv tsev ne, ho yog yus cia li nqa hlua ntawd mus ywj pub rau tus ub tus no no mas, yus yog txiv neeb los lawv ua los koj txhob ua xwb mas, lwm tus ua los yus txhob ua xwb, es yuav tsum paub li ntawd. Rau qhov koj ua zoo los luag yuav xav phem rau koj no na. Thiab tsis tas li ntawd qhov no ces kuv muab tham li no na, tab sis nej nco ntsoov tias nyob rau lub ntiaj teb nim no txhua yam txhua tsav hloov pauv tag. Nej yeej paub lawm tias muaj ib txhia neeg lawv saib yaig rau koj xwb los nim no lawv twb hais tias lawv twb nrog koj cov neeb tham lawm. Ib txhia tib neeg koj mus tom lawv tsev ib zaug saib yaig xwb ces cia ua rau koj xav ua neeb lawm los kuj muaj. Muaj ib txhia tib neeg lawv tuaj khi ib txoj hlua rau koj tag ua rau koj lub siab cia li xav ua neeb los kuj muaj. Nyob rau lub qab ntuj no, yog koj mus tsa ib tug thwj tim ua neeb lawm, koj yeej yuav tsum kom lawv them nyiaj rau koj vim rau qhov kev neeb yeej muaj tus khais neeb. Yog li ntawd nej yuav tsum tau to taub txog qhov no, es yog li ntawd kev khi hlua, yus yuav xav khi yus txhob npav tau dawb, koj yuav tsum tau mus cuag tus kws neeb. Tus kws neeb ntawd lawv mam li ua rau koj. Es yog li ntawd koj yuav tsum xaiv tus txiv neeb mus thiab. Es yog ntawd nej thiaj tsis ntsib cov kev phom sij no. Es qhov no ces kuv tsuas tham li ntawd xwb, ho yog yuav kom kuv txiav txim tau tias tus tib neeg ntawd yog neeg tsis zoo, kuv yuav txiav txim tsis laib rau koj. Ces qhov no nyob ntawm rau koj tus kheej, kuv kuj tsis tau pom dua li no ib zaug li. Tab sis thiaj thib hauv vaj na, hais txog hauv hauj sam Nplog vaj mas, koj mus mas lawv yeej tsis lam muab lawv tej hlua coj mus pub ywj siab na. Tab sis lub caij lawv ua npoos los yog lawv ua tsiab peb caug tej no, lawv yeej uas muaj cov hlua ntawd, tab sis koj yuav tsum tau donate rau, yuav tsum donate li 40 los yog sis 40 no mas tej zaum lawv yuav muab li nyob ntawm koj tsev neeg koj xav nqa cov hlua ntawd ntau npaum li cas los pub rau koj cov neeg yom. Ces nws yeej muaj zoo li ntawd no, tab sis qhov ntawd mas yog hauv hauj sam kev cai los yog Nplog kev cai na. Ces dhau li ntawd lawm kuv kuj rov qab los tham dua ib qho hais tias thaum ub kuv muaj ib tug nyab hais rau kuv hais tias pog, ua cas koj ho tsis xuab ib co hlua coj pais muag yom? Muaj ib tug niam neeb na nws tuaj kev deb tuaj, mas tuaj rau sab Wisconsin tuaj mas tuaj ua neeb rau hauv lub nroog Minnesota no mas nws xuab ib co hlua liab liab li no na, mas nws coj tuaj muag ib txoj no 5 duas, ib txoj 5 duas na, mas nws tuaj ua neeb ces nws yeej muab cov hlua no coj los muag. Ces ib txoj yeej 5 duas, ib txoj yeej 5 duas, cas koj ho tsis ua li ntawd? Kuv hais rau tus nyab ntawd hais tias, peb kev cai neeb koj txoj hlua no koj tsis muab coj mus muag na. Txoj hlua no koj tsis muab coj mus muag. Lub hnab kiag xwb los yus twb tsis muag, lub hnab mas yuav tsum yog lawv tuaj thov yus xaws mas yus mam hais tus nqi rau lawv. Ho txoj hlua no mas koj yuav tsum mus txog ntawm tus txiv neeb, tus txiv neeb mam li khi rau koj, koj yuav tsum thov lawv thiaj khi rau koj. Mas txawm khi lawm los peb yeej tsis yuav 5 duas thiab. Mas yog li ntawd yog ua ntej yog khi ib txoj hlua koj yuav yuav nyiaj yuav tsum yog khi tej yam dab tsi lawv thiaj yuav nyiaj. Ho yog tias cia li khi xwb es cia li tias thov koj khi ib txoj hlua no xwb mas yeej tsis yuav nyiaj. Ces kuv kuj teb li ntawd rau kuv tus nyab ntawd. Mas yog li ntawd qhov no ces kuv los muab tham li no tso tseg li no rau uas nej sawv daws xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nkag siab rau cov lus hnub no kuv tham thiab es ua ntej no ces no kuv yuav muab xaus no no ces nim no cov lus txhua yam ces kuv twb muab coj los tham li no. Qhov twg yog nej tsis nkag siab xws li ntawm cov hlua los yog sis ntawm thaj neeb nej leej twg tsis nkag siab tej yam no, txhob ua siab deb, ho comment rau hauv qab no, kuv mam li ho piav tuaj, los yog ho tsis nkag siab li thiab no los muaj sij hawm ho nrhiav sij hawm nug, kuv mam li ho teb li qhov teb tau rau koj tus kheej los yog rau nej sawv daws uas tshwj xeeb tus neeg uas koj xav uas to taub txoj kev neeb na. Es uas kev tham pem rau hauv no no ces uas kuv muab tham li no xwb. Es txawm yog nej tuaj tham nrog rau kuv los nws yeej txawv tsis deb qhov no, tab sis mas yog tias muaj tej qho koj yeej tsis nkag siab mus rau kis ntawd no ces koj mam li nrog kuv tham na yom. Es kuv lus los ntsib kuv tsoom Hmoob li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab me ntsis rau tej yam zoo li no thiab yom. Es tshwj xeeb ua tsaug rau nej cov soj qab raws kuv tas li thiab tshwj xeeb kuj ua tsaug rau kuv cov phooj cov ywg cov me tub me nyuam thoob plaws rau lub qab ntuj no uas nej muaj peev xwm nyiam thiab nyiam tuaj mloog kev neeb kev yaig yom. Es kuv muab tham li ntawd qhia rau nej sawv daws es tshwj xeeb ua nej sawv daws tsaug na. Dhau li ntawd lawm los nej kuj ho nias lub tswb, nco ntsoov nias lub tswb koj thiaj pom tshooj tshiab thiab os. Koj tsis nias ces yuav yog koj nco qab kuv lub npe Facebook na, koj tsis nco qab ces ib ntsis koj mus nias tsis tau thiab. Dhau li ntawd lawm no los ho pab tsa taub teg pub rau koob hmoov cawm seej niam yaj ntsis thiab. Es uas kuv lus los ntsib li no mam sib ntsib dua phoj tshiab sawv daws nyob zoo li ntawd na. Es muaj caij nyoog los ho pab muab uas no share mus rau cov phooj ywg tus Messenger yom. Es muab tham li ntawd es mam sib ntsib dua.